Чӑваш Енре сывлӑха ҫирӗплетме парксене тата спорт лаптӑкӗсене федераци программи ӑнӑҫлӑ аталанса пырать. Ҫавна май тӗрлӗ районпа хулара спорт уявӗсем иртеҫҫӗ. Оксана Дьячук ертсе пыракан республикӑри аэробика федерацийӗ ҫак кунсенче Кӳкеҫре тата Ҫӗрпӳре ӑсталӑх урокӗсем йӗркелерӗ. Республикӑри аэробика федерацийӗ халӑхра сывӑ пурнӑҫ йӗркине сарассипе тӗллевлӗ ӗҫлет. Кӑҫал пӗрлешӳ Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Вӑл физкультурӑпа спорта мӗнле калаҫҫӗ, вӗттине те, ваттине те явӑҫтарма пулӑшмалла. Вӗсем районсемпе хуласенче аэробика уявӗсем ирттернипе пӗрлех ӑсталӑх урокӗсем кӑтартаҫҫӗ. Тӗрлӗ хусканусене вӗренсе юлнисем малашне ҫакӑн пек тренировкӑсем хӑйсем ирттерме пултараҫҫӗ. Ҫавнашкал уявсенчен пӗри Кӳкеҫре иртрӗ. Унта ҫемьесем те хутшӑнчӗҫ. Изоляци тапхӑрӗнче тӗрлӗ ӗҫ-пуҫшӑн ҫынсем тунсӑхлани палӑрчӗ. Уяр ҫанталӑка пӑхмасӑрах пурте ӗнтӗ ялсенче пурӑнаҫҫӗ пулсан та паянхи куна стадиона хапӑл тусах килчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗнпе пӗрле инструкторсем ӗҫлерӗҫ. Эпир ҫав тери лайӑх упражненисем тума вӗрентӗмӗр. Малалла та хамӑр спорт площадкӑра ҫакӑн пекех активлӑ спортпа туслӑн заниматься туса пырасшӑн. Спорт аэробикин хастарӗсем Ҫӗрпӳе те ҫитрӗҫ. Ушкӑнра Пӗтӗм Раҫҫейри тата тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫисем. Уйрӑмах Раҫҫей спорт мастерӗ Анастасия Мальцева палӑрчӗ. Унпа пӗрле Ҫӗрпӳсем тӗрлӗ хускану туса шӑмшакӗсене ҫемҫетрӗҫ. Питӗ шанас килет пирӗн Ҫӗрпӳ районӗн ҫыннисем ҫак проекта активлӑ хутшӑнассине, спортпа туслӑ пулассине, сывлӑха ҫирӗплетессине. Ҫавӑнпа та каласа хӑварас килет, ҫак проект пирӗн аталанать эрнере икӗ хут пулать вӑл пирӗн, юнкун тата вырсарникун. Ҫавӑнпа та хамӑр район ҫыннисене пурне те йыхравлас килет, туслӑ пулма спортпа, сывлӑха ҫирӗплетме, ҫакӑнта пӗрле пирӗнпе савӑнма, малалла аталанма чӗнес килет. Мастер-классене чи малтанах физкультура учителӗсене, тренерсене, инструкторсене явӑҫтараҫҫӗ. Вӗсен малашне уҫӑ сывлӑшра, парксенче, стадионсенче, кану вырӑнӗсенче занятисем ирттерме ирӗк пур. Паянхи куна ятарлӑ пӗлӗве Шупашкар, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенчи, ҫавӑн пекех Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчи специалистсем илнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра проекта ытти муниципалитет та хутшӑнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Евгений Макеев.